Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazakka fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkira faman jaa'a dzakara fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safara kiramin barara qutilan insanu ma aghfara min ayyi syai'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara tsumma sabila yassara tsumma amatahu fa'aqbara tsumma idza sya'a ansara kalla lamma yaqdi ma amara falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababnal ma'a sabba tsumma shaqaqnal arda shaqqa fa'ambasna fiha habba wa inaban wa qarba wa zaituna wa nakhla wa hadaika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum fa idza ja'atis sakha yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idin musfirah dhahiqatin mustabshirah wa wujuhun yawma idin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajarah sadaqallahul azim.